Sithanda ukubingelelana samukelana sonke umhlaba wonke jikelele, babukeli labalaleli, kusifundo sethu sesihlanu kukota lethu lokucina kuwona lowu mnyaka. Ngithemba lonke liyabusiseka lapho elikhona sisizwa amaqiniso ngelizwi likaNkulunkulu mayelana ngokufa lokufelwa lethemba esilalo ekuzeni kweNkosi yethu uJesu Kristu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa abangani bami laba engilabo namhlanje ukubana baziveze. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama likaJesu Kristu ozayo masinyane. Siyalamukela esifundweni sakuleli iviki, okhulumayo nguTalent Ncube. Salibonani bathandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asinike impilo, asinike futhi elinye ithuba lokufunda ilizwi lakhe. Siyalamukela, sengathi lingabusiseka ngasona lesi sifundo. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani balaleli lababukeli. Siyalamukela esifundweni. Okhulumayo ngu-S Ncube. Asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga naleli thuba lokufunda isifundo esikucelayo ngoMoya oNgcwele ukubana abe lathi, asithungamele kunye lababukeli labalaleli, sizwisise khona kanye ukufuna ukubana sikuqedisise ngasona lesi sikhathi. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. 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 Siyabonga ithuba esilitholileyo namhlanje kuyona leyi viki ukuthi sixoxe izihlobo ezithandekayo. Isihloko sethu salona leli sasona lesi sifundo sithi sona uvuko ngapha kwesiphambano. Iviki edlule besikhuluma thina ngethemba kuTestamente elidala. Ngithemba libusisekile, sifumana ithemba kuTestamente elidala kwabadala bethu endulo ababekholwa labo ukubana lukhona uvuko, kukhona okuzakwenzakala, ukufa ayisikho kuphela kwendaba. Kulona leli viki sizakhangela ke ukuthi kuyini okwenzakalayo kuvuko ngapha kwesiphambano. Sinanzelela ukubana uJesu wayengakafi, uJesu wayengakabuyi la kuwona lowo mhlaba, kodwa siyananzelela ukuthi kulabalingiswa abathile. UJobe wayekukholwa ukubana kuzakuba khona uvuko. Uthi ehlukumezekile ethi uyakwazi ukuthi umhlengi wakhe uyaphila, uzabuya azohlenga amnikeze ukuphila okunaphakade. Khulume ngoDaniel, ungaya kuDaniel chapter 12 verse 1 lo 2, uyasho ukubana ekugcineni wayekukholwa ukuthi indaba yovuko ikhona, kuzakuba lovuko, abanye bevukela ukuphila okunaphakade, abanye bevukela ukulahlwa. So zinkolo kumbe inkolo eyayikhona endulo esilayo esilokho siyigagadlele namhlanje. Namhlanje sifuna ke ukuthi sixoxe ngabantu Ncube abake bavuswa endulo, bafa, abanye bakhona bagula bafa, sebemele bayengcwatshwa, sebemele bayengcwatshwa, inkosi yangenela bayavuka. Abaprofethi basebenza bamemeza bayakuvuka. Sikhangele ivesi yethu yakulona leyi viki, uJohane ngu-11 verse 25. Siqeda ukubala la, ngizanxusa abangani bami lapha batsho abakuzwisisayo ngesihloko langevesi yona leye abakufumanayo kuyona leyi vesi. uJohane ngu-11 ivesi ngu-25 lo 26. Vesi ngu-25 ithi uJesu wathi kuye, mina ngiyikuvuka kwabafileyo lokuphila. Lo okholwa kimi uzaphila loba ezakufa. Njalo lo ophilayo njalo ekholwa kimi kasoze afa lanini. Uyakukholwa lokhu na? Nansi indaba. Yes, isihloko sethu sithi uvuko ngapha kwesiphambano. So siqhubeka siza kufunda kabanzi ukuthi uJesu engakabuyi bakhona abavukayo. Ngubani wayebavusa? Hambe babezivukela yini? Amandla ayengawabo yini? Kumbe ukhona ovele Wayebavusa. Njalo uJesu esebuyile lapho emhlabeni okwakuqala, bakhona futhi abavukayo ku-New Testament. Babevuswa ngubani? Ngapha kwesiphambano uJesu engakafi. Babevuswa ngubani? Kambe babezivukela yini, kumbe ukhona owayenguye owayebavusa? Siyabonga. Sikhangela khona lapho ngapha kwesiphambano, ngizwe ngithatheka ukuthi ngapha kwesiphambano nxa bavuka abafileyo babonakala bakhuluma, kukangakanani ngale kwesiphambano? Ngizwe ngisiba lethemba elitsha, kungifuqa sibili ukuthi ngiqine ekukholweni kwami. Yena lo akwavusa ulawo amandla. Exactly. Okungithathekisayo kakhulu, Maforo, uthe ungenisa isifundo wathi kuvike epheleyo besikhangela ithemba labendulo ekuvukeni. Kodwa leli viki sithola uNkulunkulu ese demonstrate, eseveza ukuthi lokho abakade bekukholwa kumbe abakukholwayo kuyi reality, kuyenzeka, ngokuthi ahlasivusele abanye bethu, ukuveza ukuthi amandla okupha impilo kumbe amandla okunqoba ukufa akuNkulunkulu. Amen. Siyabonga. So amandla kuNkulunkulu. Singabaqamba zihlobo abavuswayo endulo esilayo, omunye wavuswayo ngubani? UMoses. Mose, omunye ngubani? ULazarus. uLazaro, yes, wavuswa nguJesu engakavuki yena uJesu. Uye kubhuku lamakhosi, siyakuthola ukuthi kulabanye abafelokazi ababelamadodana abo ayesefile. Kulomama umShunemi, kube lomama lo weZarafeth, wafelwa indodana yakhe, bavuswa, angithi phela yikho esiyakuxoxa ngakho namhlanje. Babukeli labalaleli, sizakuqala ngenceku yenkosi, sike sikhangele uMose, zihlobo ezithandekayo, iqhawe owahamba loNkulunkulu. Kuthiwa ebantwini bonke akula muntu owayemnene njengoMose, kodwa kuyenzakala, siyakhumbula uMose abe sechaya idwala, kuthiwe angalichayi, akhulume ledwala kuphume amanzi. Andisayikhumbula indaba. UJehova wathukuthela wathi, "Mose, ngenxa yalesi senzo awusayi kungena ngaphi? EKhenani." Kwaba buhlungu kuMose ukuthi kasayi kungena eKhenani. Singakhangela thina uJuda ngu9 loLuka ngu9, verse ngu28 kusiya ku36, sacupha nje amavesi khona lapha. UNkulunkulu wasesithi, "Hayi, awusayi kungena eKhenani." IBhayibhili liyasichazela, kuthiwa uMose wafa entabeni uNebho, wangcwatshwa ngubani? NguNkulunkulu. Akula muntu wabonayo ingcwaba likabani? LikaNkulunkulu. Sibalele uJuda lapha, sixoxe ngenceku uMose ekufeni kwayo. UJuda uvesi ngu9. Yes. Ithi, kodwa lengilosi enkulu uMikhayeli, lapho ephikisana loSathane ngesidumbu sikaMosi, kazange alokothe ukumthuka ngenhlamba, kodwa wathi, "Inkosi kayikukhuze." Babephikisana ngani lapha? Ngesidumbu. So Mose wayefile. UMose wayefile ngempela. Mrs Ncube, isidumbu sasinjani? Sasikhona. Sasikhona. Yes. Sisibuyiselwa ekuzwisiseni njalo ngezifundo leziyana futhi esidlule kuzo, kuyi-continuation, ukuthi umuntu ophilayo ngumuntu ohlangene umzimba lomoya wokuphila. Kunjani? So nguye umuntu ophilayo. Mrs Ncube enje uyaphila, mina nginje ngiyaphila, Mafore nje uyaphila. So kwakungabangwa umoya othile esingathi yiwo umuntu, but kwakubangwa isidumbu. So uJesu lapha ekuvukeni kukaMoses kwakudemonstratewa ukuthi umuntu ukuze avuswe ngokupheleleyo, ukuthi umzimba uhlangane lomoya wani wokuphila, umuntu abuye akhulume njalo, nguye umuntu opheleleyo ongavuswa. And wakwenza uJesu before engakabuyi. Hey man. Zwana Ncube, manje ukuthi isiqiniselo salokho okukhulumayo sisithola kuLuke 9, uMaforo ke wayithinta la, entabeni uJesu ekhazimuliswa. Kuthiwa uJesu wathi ekhazimuliswa abafundi basebebona amadoda amabili ayesekhuluma loJesu. Omunye kwakunguMoses, omunye kungu-Elijah. And iBhayibhili liyasicacela khona laphana ukuthi babengabantu, babelemzimba, bengasomathonga, bengasomimoya. So khona lokho kuyasiphendula futhi imibuzo eminingi esilayo ngokuthi ku-resurrection kumi njani, kumbe umuntu ekufeni ube enjani. UMoses wavuswa wanikwa umzimba. UMoses umzimba i-real mzimba ayelayo siyibona entabeni yokukhazimulisa. Yes, khona lapho nxa usitsho uvesi ngo-30 ukuze sikubone ukuthi for sure bavuka, sithole ukuthi khona kuthiwa khona belo Elijah sebevukile, bakhulumisana, bakhuluma. Yes, ikanti-ke ncade silokhu esikhangela ekufeni kwakhe uMose, sithola ukuthi wangcwatshwa, waba selibeni, wafa, simbona esevuka entabeni yezimangaliso, esesenelisa ukuthi akhulume ngemva kovuko. Ngiyakhumbula kukoteke yadlula sike sakuthinta sikhuluma ngoMose ukuthi wahlala isikhathi esinganani efile asikwazi, kodwa uMose irecord ithi yona wafa wangcwatshwa. Isikhathi asihlalayo kuze kufike kuvusweni asisazi. Asisitshelwa. UJude besesitshela ukuthi uMose, okunye balaleli, okwenza ingcwaba likaMose lingaziwa, kuthiwa abantu bakwe-Israyeli ngenxa yenkolo ezazibagqagqile babeyagcina sebekhonza uMose ngezimanga ayezenzile. Sasinanzelela inkolo eziningi, kungathiwa omkhulu wabo sefile, uyathola sebesiyabuthana khonapha sebekhonza yena lo omkhulu othile. So uNkulunkulu wakwenza ngabomo ukuthi bangabi kwazi ukubana uMose unjani, ufele nga, ungcwatshwe nga. Kodwa indaba esingayo yikuthi wavuswa ngomzimba wona lowo sikhuluma kanje. Umzimba kaMose awukho emhlabeni, anti kunjani? Yes, wavuswa wahamba laye. Sesichasele lapha okaMhlanga ukuthi babonakala belobani? Belo-Elijah. Elijah. Beyimzimba, bengasomathonga, beloJesu, bexoxa, beqinisana. So indaba yovuko iqinisekile, yes. Kulolu thede ngifisa ukuthi ke sixoxe ngalo lapho ukuthi kati kungani uSathane wayebanga umzimba, isidumbu sikaMose? Ungayifunda kuhle, angithi ithi ngokona wokuchaya idwala kabili uMaforo kuthintile. UMoses ngokufaneleyo, ngokuzwisisa kukaSathane phakathi kwempikiswano esilayo, wayesengokaSathane. Kodwa uMoses singayifunda kuhle ivesi, imbali yakhe laphana ukuthi wabuyisana loNkulunkulu. So sifundani khona lapho? Ukuthi ngokona indawo yabafileyo labafileyo konke kungokukaSathane. Yikho uSathane wayevuma ukuthi uMoses ungowakhe, kodwa sihle sibone uNkulunkulu ngamandla alawo ukubreaka that amandla okufa, amandla esono. So yikho simbona ehle, kuthiwa akazange etshone emchasiseni ukuthi uMoses kunjani, kodwa ngenxa yokuthi uJesu nguyimpilo, bonke abakholiweyo, uMoses wamamukela uJesu, wabuyisana laye, wayesemele ukuthi abuyele esandleni sikaNkulunkulu. Yes, indaba eqakathekileyo ngeyokubuyisana. Loba kuyini esikwenzileyo, asibuyisaneni loThixo, kukhona ukuthethelelwa, uvuko lukhona, hlobo esithandekayo. And siyakunanzelela ukuthi uSathane uyathaba nxa sisifa, uyathaba nxa sisona. Ingakho-ke nxa sifunda khonaphana kubhuku likadade kaWhite, uPatriarchs and Prophets, singakhangela ku-page 478 of 479, kuthiwa khona ukuvuka kwabafileyo wavezwa sobala ngempela kokuphela. USathane wayangeka, abalungileyo abafileyo bazaphila njalo. Yes, okunye ngifuna sikukhangele, ake sikhangele lapha uMosi, bamalisa ukuyangena eKhenani lomhlabeni la, angithi vele wazibona eseseKhenani lasezulwini. Ungabala kuhle, kwamdanisa kakhulu uMosi, kazange akuthakazelele. Wazama ukuyacela, ukuncenga kuNkulunkulu ukuthi shuwa yimi embatshelileyo ukuthi siyiKhenani. Angisayi kungena ngenxa yalokho. Kuthiwa uNkulunkulu, ngenxa yokuthi uMose wayengumthungameli, wathi hayi, awusayi kungena, isigwebo sakho sithi akunjani, awusayi kungena. Sibonani ngoNkulunkulu? Nangu semthatha usemusa iKhenani lasezulwini, emalisile iKhenani lasemhlabeni. Sifundani langezimpilo zethu loThixo lo esimkhonzayo? Umlimi muhle. Ungayitresa kuhle imbali yona le esikhuluma ngayo. UMoses okwakuqala kwathiwa katshaya idwala, walichaya, laphuma amanzi. Okwesibili kwathiwa kakhulume lalo, yena walichaya kangaki? Kabili. Ngesimbol uMoses wayesehamba against icebo losindiso. Uchaya idwala kwakusitsho ukuthi uJesu uza kufa kanye. Then uJesu esefile, umuntu wamamukela, umuntu sokumele akhulumisane lo mlimi through uJesu. Kakusamelanga uthi crucify ungibethele futhi Jesus again. So uNkulunkulu usebenza kanje. Nxa kuyikuthi singahamba against icebo losindiso, we suffer the consequences zokuthi sihambe against ucebo losindiso. Kodwa nxa sivuma sibuyela kuye, ngokukholwa uyasithethelela. Kodwa kakutsho ukuthi kasisasoze siphunyuke, kakutsho ukuthi sesizaphunyuka kuma consequences alokho okubuhlungu. Kahle ngikhulume ngeKhenani lemhlabeni kancane. Ungathola ukuthi bengisidla kubi. Alo? Ngithi ngisidla kubi, ngibe sengibuyela kuThixo, ngidle, ngithi Thixo ngicela ungithethelele. Ukudla okuningi engikudlileyo kwabulala umzimba, kuzangincitshisa iKhenani lokuphila kuhle lapha emhlabeni. Kodwa ngoba sengivumile, ngingafa yebo ngilokhe ngikukhona lokho. Kodwa uJesu nxa ebuya ngizazuza ikhaya. Sikuthi ukuthi ukuphazamisa vele kukhona. Lanxa singabantu abahamba noNkulunkulu, siqine kangaka ekukholweni, ukuphazamisa kuba khona. Okuqakathekileyo njengoba sitsho uNcube, ukuthi ukubuyela kuNkulunkulu sizehlise, uyasamukela futhi. This is powerful. Ukuya embuzweni okade ubuziwe, sifunda lokhu ngokuthi uMoses angangeni elizweni lesithembiso lapha emhlabeni, kodwa siyembona esesezulwini. Mina ngifunda ukuthi uNkulunkulu, amehlo ethu lemicabango yethu ifiphele. Asikwazi okukhulu uNkulunkulu akujonge ngempilo zethu. Kwesinye isikhathi siyakhalela izinto ezinye ezincane, kanti uNkulunkulu ulezinto ezimangalisa ezinkulu. Khangela uMoses, kuthiwa wancenga uNkulunkulu kaningi kakhulu. uNkulunkulu waze wamkhuza ukuthi ungaphindi uphinde uzoncenga. Safuna ukuyizwa. Angifuni ukuyizwa linda. Wayefuna ukuyangena esithenjisweni selizwe lalapha phansi. Kodwa uNkulunkulu, yikho uEphesians 3:20 akutshoyo ukuthi uNkulunkulu ulamandla okwenza okungangale kwalokho thina esikucabangayo. So asivumeni uNkulunkulu athathe indawo ezimpilweni zethu, singalimithi uNkulunkulu. Yikho even nxa sithandaza, kasivumeni ukuthi intando kaMlimi kayenziwe kithi, singaprescribeli uNkulunkulu ukuthi kenze lokho empilweni zethu. Asimamukeleni uNkulunkulu, samukele intando yakhe. Yabona maKristu, ungabona sesinjalo sesiqalisile ukukholwa. Iningi lethu sifuna kwenziwe ngokwendlela yethu. Umcabango wami uyafika ukuthi funa ingxe uMose ngabe wahamba kuleli Khenani, ingxe wafika akhonze ezinye izithixo, kumbe afike akhonzwe yena, awe uMose. So uNkulunkulu uyazi, wamvikela, wamthatha, wathi kahle ngikuse kuKhenani elingcono. Just imagine usuke kuleli lemhlabeni ayilihawukele, and uNkulunkulu kungaphezu komcabango. Ngubani oyengakucabanga ukuthi uMose usesekhaya ezulwini? Asifundeni balaleli ukumethemba uJehova. Mdala, kulamandla lokho ukukhuluma. So nginanzelela ukuthi kwesinye isikhathi ukufa komKristu kuyibenefit kumKristu, kubuhlungu kwabaseleyo. Kunjalo. KumKristu kuyibenefit ngoba efe ekholwa. Xa kuyikuthi ufe ekholwa ukuthi uJesu uza kumvusa, but kwabaseleyo kubuhlungu, kuzamela ukuthi baduduzwe kusiya phambili. So ngithola ukuthi kasinanzeleleni izikhathi eziningi ukuthi uThixo ulecebo ngezimpilo zethu. Kwesinye isikhathi singathi sesifelwe, sidabuke size siphume endleleni, kukanti esimdabukeleyo saze saphuma endleleni yena ufe evele ekhona. Yes. Yikho kukhalelwa ukubana sisixwayiswa ukubana nxa sikhala asikhaleni njengabantu abalani? Abalethemba. Ukukhala sikhaleni, kodwa sikhaleni njengabantu abalethemba. Ithemba lethu yilona lolu olovukwa. Ake sikhangele lokho endulo khonaphana, even ku-Old Testament. Ungakhangela amakhosi akuqala, uchapter ngu-17, ivesi ngu-8 kusiya ku-24, lamakhosi esibili ngu-4, ivesi ngu-18 kusiya ku-37. Kulabalingiswa esifuna ukuthi sike sibakhangele lapha. Umama waseSizarafethi lomama umShunemi siyamthola. Kwakuqala u-Elijah uyabaleka, ubalekela uJezebel. Kulelo lizwe kwase kulendlala, anti sayikhumbula indaba? Yes. Uyafika kumama lo waseZarafethi, bahlale, athole indawo yokuphepha, athole ukudla. Ngokuhamba kwesikhathi ingane yakhe, indodana yakhe ayilayo eyiyo yodwa njalo, yenze njani? Iyafa. Sesithola isimanga. Likhumbule sikhuluma ngovuko ngapha kwesiphambano. Ungasibalela ivesi lapha na? Uvesi ngu-17 ithi, ngemva kwesikhatshana indodana yomfelokazi owayengumninindlu yagula. Wakhula umkhuhlane ngamandla yaze yema ukuphefumula. Umfelokazi wathi ku-Elija, kanti kuyini ongizondela khona, wena muntu kaNkulunkulu? Kambe ungabe ulande ukuzangikhumbuza ngesono sami ukuze ubulale indodana yami na? U-Elija wasephendula wathi, nginika indodana yakho. Wayiphatha ngezandla lindodana, wakhwela layo waya endlini ephezulu ayehlala kuyo, wayilalisa embhedeni wakhe. Wasecela ngamandla kuJehova esithi, yebo Jehova Nkulunkulu wami, wehlisele umonakalo lakulo umfelokazi engihlezi kuye na, ngokubangela ukufa kwendodana yakhe na? Wasezelula ecambalala phezu komfana kathathu ecela kuJehova esithi, wena Jehova Nkulunkulu wami, ake ubuyisele impilo yalomntwana. UJehova wakuzwa ukukhala kuka-Elijah, lakanye impilo yomfana yabuyela, wavuka waphila. Indaba ithathekisayo. Ngikhangelela amakhosi esibili khona esifuna ukuthi sikuboleke, sifuna ukuthatha lapha sikuhlanganise esasivulela laphana. Asikhangeleni indaba leyi kamama waseZarafeth. Umntwana kuyavuma futhi ukuthi abantu abakholwayo, ngoba uElijah la umele uKristu, angithi be ukuthi sikholwa sinjalo sigulelwe, angithi kuthiwa wagula, wagulelani futhi? Ukufa. Wafa. Yes, kuyini esikutholayo? Kumbe usibalele, sifuna ukukuhlanganisa. Amakhosi esibili 4 verse 18. Ungadobha amavesi siya kubo 30 khona pha. Okay, 32. Sizayiqalisa kuvesi 30. Ithi, kodwa unina womfana wathi, ngeqiniso elinjengoba uJehova ephila lanjengoba uphila, angiyi kukutshiya. Ngakho wasuka walandela owesifazana. uGehazi wahle wagijima phambili wayabeka intonga ebusweni bomfana, kodwa akuzwakalanga lutho njalo kayinyikinyekanga. Ngakho uGehazi wabuyela ukuyahlangabeza uElisha, wamtshela wathi, umfana kavukanga. Ekufikeni kwakhe endlini uElisha wafumana lakanye nangu umfana esembhedeni wakhe ufile. Wangena wavala umnyango, baba bobabili lomfana, wasekhuleka kuJehova. Wakhwela embhedeni, wacambalala phezu komfana, umlomo emlonyeni, amehlo emehlweni, izandla ezandleni. Uthe esazelula phezu komfana, umzimba womfana waqalisa ukukhudumala. UElisha wafulathela wahambahamba endlini, waphinda wabuyela embhedeni, wacambalala phezu komfana. Umfana wathimula kasikhombisa, wasevula amehlo. Right, sifuna sivumelane la ukuthi abantu laba babefile. Le ncazelo elethwa la nxa sokuthiwa umzimba wagudumayo, uthi wawusuqala phela, kuthiwa babefile okwamampe, sebezame konke behluleka. Sifuna ukuthi sithole lapha kulaba bazalwane bobabili, omama laba, ukuthi bobabili kuyini okuhambelanayo esikufumanayo, njalo mahluko bani kuzindaba zabo mayelana ngovuko. Kuyini esikutholayo ongabe kuyahambelana lokwahlukeneyo kuzindaba zabo bobabili? Sibona lo kulo Elijah, omunye kulo Elisha. Yes. Yes, ngithola ukuthi bonke amadoda lawa kabazange bavuse abantu laba. Owayevusa nguNkulunkulu. All right. Ngithola ukuthi kwakhona olamandla even ku-Old Testament, owayelamandla and owayesebenza ekuvusweni kwabantu nguNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu nguye okwazi kahle umzimba womuntu. Ungananzelela amadoda lawa ayecela ukuthi impilo kayibuyele. Nxa sikhuluma ngempilo, usukisela even eEden ngale babe sidla isihlahla sokuphila. UNkulunkulu sebedle, uAdam loEva sebedle isihlahla sokwazi okuhle lokubi, wabaxotsha ukuthi bangadli okwesihlahla sokuphila, ukwenze ukuthi bengaphili esonweni. So nxa sikhuluma ukubuyisela kwempilo, sikhuluma ukuthi babecela kakhulukazi ukuthi uNkulunkulu kathathe indawo, ngoba kunguye ophani impilo. Siyabonga. Yes, nxa sikhangela omama laba bobabili, sithola ukuthi umama weZarafethi wayengumfelokazi njalo wayeswela, kodwa waseShunema umkakhe wayekhona njalo wayenothile. Okungithathekisayo ukuthi khona abantu babo bonke sebefile, bavuswa bonke. Bona uNkulunkulu olothando ongakhethiyo abayanga, abanothileyo, wabanika okufaneleyo bonke. Bekungithathekisa nje khona. And isikhathi ucabanga ukuthi kuvuswa abanothileyo, ngathi sigijime ngelihlo lethu sizanceda lowo ngoba kulokuthi. No, mina okunye okufanana engunanzele kubomama laba yikuthi babe lokukholwa. Khangela ukuthi nxa sokwehlukufa, amehlo ababheka ngaphi? Lwana wahle wagijimela ku-Elija, ekwazi ukuthi ngumprofethi kaNkulunkulu, and ekhangela imbali iyasitshela ukuthi umama weZarefath wanakekela u-Elija ngesikhathi sendlala kunzima. Lo oweShunemi kuthiwa bathi bebona u-Elisha ezidlulela, bamnanzelela ukuthi uyinceku kaNkulunkulu, bamenzela indlu elendawo yokufunda ilizwi lendawo. So ngiyakukholwa ukuthi omama laba babekholwa. So bazwisisa lokuthi nxa sokonakele, nxa sokungena ukufa, sokungena i-intruder, isitha singachaya, impilo ngubani? Ngoba liyakwazi ukuthi uNkulunkulu kalampilo, hayi, uyimpilo ngokwayo, because uNkulunkulu is self-existent, nguye yedwa ongaderive, keyami, kadependi ngolutho. Yithi so sinjalo. So esidala nje obede sikhuluma ngendaba yokuthi umuntu vele i-death kuyikureverswa kwalokhuyana okwenziwe kuqaleni. Impilo, umoya wokuphila ungama ukuflowa kimi, kutsho ukuthi impilo ayibi khona. So babe omama laba babemkholo uNkulunkulu ukuthi nguye yedwa onga-impacta impilo. Uyazi kutsho ukuthi khonapho, Mrs Ncube, ayisibo bodwa babe abafelwayo, baningi abafelwayo kumshunemi kwesigabeni sabo ngesikhathi esifanayo. Ngiyakholwa ukuthi abanye babebuthene lalo umama lo umfelokazi waseZarephath, kodwa kulabo abavuselwayo yilabo ababekholwa kuphela abaxhumana lalowo wayengasinikeza impilo. Ufuna ukukhuluma? Yes, bengifuna ukuthinta kumama lo waseZarafethi. Lanxa wayekholwa kumprofethi kaNkulunkulu, kodwa alubana umntwana esefile uba lokukhonona, uzakhuluma ukuthi khona nxa sifunda lapha kuvesi ngu-17, okay, kuvesi ngu-18, yena wasesithi ku-Elijah, "Ungibangisani wena muntu kaNkulunkulu na? Uzile kimi ukuba izono zami zikhunjulwe lokungibulalela umntwana na?" Kuyafika kwesinye isikhathi nxa sokuthe ukufa kwasizuma, sikhulume kwesinye isikhathi sesigabhele, ikanti-ke uNkulunkulu ulecebo ngakho konke okwenzakalayo. Khangela ngale kwakhona umntwana sevusiwe. Ngakho-ke ngithola isifundo esimangalisayo, babukeli labalaleli, ukuthi iloba yini okusifikelayo, iloba ukufa khona esikwesaba njengabantu, nxa kufika kasingakhohlwa ukuthi uNkulunkulu utheni ngokufa. Balele abafileyo, nangu sevusiwe. Ye, lokhu kulamandla kakhulukazi. Kunjani? Esinye isifundo engisizuzayo, sikhangela impilo nje esiyiphilayo kulezi insuku. Ukuthi uNkulunkulu wayevusa ngaleso sikhathi abantu asebefile. Esefile umuntu, uNkulunkulu awuvuse umzimba wona lowo. Kukangakanani kithi balaleli esisaphilayo? Kambe uNkulunkulu engehluleka ukuvusa umzimba wakho ophilayo yini? Ngabe ule addiction olayo, isikungcwabile, ubona ingani lanxa ukhangela uzizwa ingani u-empty, uzizwa sungani ufile. Silipha ithemba ukuthi uNkulunkulu nxa wavusa abafileyo, uyenelisa ukuvusa umzimba wakho ophilayo. Omunye yabe walahlekelwa yizihlobo labangani, khathesi sezizwa e-empty, engani laye sefile engakafi. Umzimba wakho saphila wona lo, uNkulunkulu lamandla okuthi awuvuselele, ngoba elamandla okusiza abantu. Amen. Siyabonga i-dimension elethwa nguNcube also, ukuthi uNkulunkulu uyenelisa ukuvusa njengoba wavusa even amathambo kuEzekiel, uyenelisa ukuvusa kube lempilo. uNkulunkulu unguye uyimpilo okwathintwa ngumhlanga. Asiqhubekeni sikhangele lapha. Singathi laba babevuswa endulo, asike sikhangele kuTestament Elitsha, uJesu sebuyile ekuwona lo umhlaba. Ungakhangela uLuka nguyi-7, ivesi ngu-11 kusiya ku-17, kuthiwa kwakulomama othile, ukhulunywa ngokuthiwa ngumfelokazi waseNayini. Ungasibalela, mhlobo wami? Ithi lapha, kungakabi yisikhathi eside ngemuva kwalokho, uJesu waya edolobheni okwakuthiwa yiNayini. Abafundi bakhe kanye lexuku labantu elikhulu babehamba laye. Wathi esebanga entubeni yedolobho, khonapho umuntu ofileyo wayethwelwe ekhutshelwa phandle, Sesiyangcwatshwa. eyiyo yodwa indodana kanina wayo, lowo nina engumfelokazi. Ixuku elikhulu labantu bedolobheni lalilaye. Kwathi uJesu embona umfelokazi, wamzwela usizi, wathi kuye, "Ungakhali." Wasesondela wathinta ithala elalilesidumbu, kwathi labo ababelithwele bema mpo. Wathi, "Jaha, ngithi kuwe, vuka." Indoda efileyo yavuka yahlala, yasikhuluma. UJesu wayinika unina. Hey madoda. Hey. Nansi indaba ethathekisayo. Kusemngcwabeni, nansi imoto enyaradzo, iconvoy, baya khona lemvuthe, bahlangane loJesu. UJesu athi, "Hayi, kakuvukwe." Into esithathekisayo, uJesu kuthiwa kwahamba njani la? Wacelwa yini uJesu ukuthi azosiza? Kuyini okwahamba? Kuyini okwenzakalayo? Kuthiwa uJesu lapha ehamba khona izikhathi eziningi, kuthiwa wayefika esilisa. Kuthiwa kulamanye amadolobho kumbe ezinye izigaba okwakuswelakala lo muntu ogulayo esefikile uJesu, kuthiwa wafika welapha bonke abakhona lapho ababegula. Kuyini esikutholayo kundatshana le? Uyakwazi ukuthi umbuzo wakho, Maforo, nxa siqathanisa labomama ebesikhuluma ngabo, oweZarefath loweShunem, kuthiwa nxa basebengenelwe yikufa, bagijima bayacela uncedo. Kodwa lapha kuthiwe uJesu wathi embona kuphela umama lwana engacelanga, kuthiwa wayekhala, kuthiwa uJesu wasesiba lesihawu, wathi, "Ungakhali, ungakhali." Mina isifundo engisithola lapha ukuthi umusa kaJesu kakadingi ukuthi size siwucele. Umusa uthululiwe. Yikho uJohn 3:16 sithi uThixo wathanda ilizwe kangaka. Kumbe siyamthanda kumbe kasimthandi, umusa lothando luphiwe. So ngithanda ukuthi sinazele inhliziyo kaJesu yesisi esimangalisayo, eso siyafinyelela loba ngubani. Lokhalo kokuthi kaboni ukuthi uncedo luyavela ngaphi. Ngiyakholwa ukuthi umfelokazi lo, nxa wayevele ngumfelokazi, indodana ayise usezibone nga le ngqondo, angikholwa ukuthi wayelazi lokuthi kulobani eduzane, lokuthi ixuku selimeleni, kuthiwa bama mpo ababethwele sebemeleni. Angikhwala ukuthi wayebona lokuthi kwenzakalani. Phela ungafelwa kwesinye isikhathi uyabe ungasaboni lokuthi ilanga kade liphuma ngaphi lisiyatshona ngaphi. So umumo onjalo, uJesu waba lesihawu, kungacelwanga, wa-extenda. Isisa wamvusela owakhothandekayo. Uyangithathekisa. Yes, khuluma mdala. Hayi, yinkosi. Uyangithathekisa uMrs Mhlanga. Ngifuna ukukhuluma ngondoda lo wayesefile. Oh yes. Indoda lo wayesefile kuthiwa babemthwele sebemsusa. Bathi bemsusa, uJesu wafika wapha impilo. Kunjalo. Ungananzelela empilweni, kwesinye isikhathi uphila, uyafa ubulawe yisehlakalo sempilo. Kuvamile ukuthi abantu abasemaduzane bakususe bangakulandi. I-example elula kube yi-situation kasithi yomuntu odivosileyo. Kulula ukuthi umKristu athi uNkulunkulu uyayizonda idivorce, engazange wasondela wancedisa umuntu lo ebuhlungwini bakhe, ahlalahlwe angani ngumuntu ongcolileyo onjani. Kukanti-ke uJesu, umuntu lwana eyedwa uyabuya aphe impilo. I-church kumele ibe yindawo yokuthi abantu abangani babulewe yizehlakalo zempilo, siyafika siphe ukwelapha ngokuveza uJesu opha ini impilo. uJesu, nxa umuntu edangele, kasithi ule addiction umuntu, uJesu anti i-addiction liyani iyabimbulela umuntu. Omunye uyabe sithi lobe hlezi so azizwe ingani yena ungcolile, uyabe ezizwe engcolile, engekho worthy ukuya kubani? KuJesu. KuNkulunkulu, ezizwe file. Yiyo i-situation edlula phakathi kwabantu abaningi, kodwa uJesu nxa ebuya, ubuya ethi, "Mntanami, nxa uvuma ngiyakupha impilo." Ngikupha ngani? Ngisusa i-addiction ngokuthi mina ngihlale kuwe. Ngithi phakathi kobuhlungu labo buzwisiswa nguwe wedwa, ufile unguwe wedwa. Abantu bengakuthwala bethi bawuhambise katshana, yena nxa efika uthi, "Nansi impilo, ngiyakwelapha." uNkulunkulu esimkhonzayo ulesineke. Kakhulu. Njengoba sisho njengabantu sasincede yini abantu abangasicela, abafuna uncedo bengasicelanga? Silozwelo yini? Silezihlobo ezinye aziyi esikolweni, abalakudla, ama-rentals kabhadalwanga. Uthole mina wami ngimfake esikolweni esidulayo, kodwa isihlobo asinjani. Simelela ukucelwa yini, kumbe lathi kuyasifikela ukubana sinakekele? Kukhona lokho okuthintayo. Isikhathi esiningi silezizathu sokuthi indaba zingafinyeleli abanye, ikanti-ke singananzelela uJesu laye wanganika izizathu zakhe zokuthi angafinyeleli, ngoba singananzelela impilo yakhe esifunde ngayo emuva ukuthi wazalwa okomuntu ohluphekayo, waphila impilo yokuhlupheka. Kodwa simthola loba kunjalo uya-extenda abe lesihawu nxa ebona abantu behluphekile. Okunye okungithintayo ngalo umama, umama lo wayengumfelokazi elendodana eyoyodwa, and indodana le sithole ukuthi iyafa. Kambe uNkulunkulu wayemzondile yini? Ngoba kwandile isikhathi esiningi ukuthi singathola ama-situation esingani asuke ahanda aba maningi emuntwini oyedwa, sesibona ingani mhlawumbe uNkulunkulu umlahlile, uNkulunkulu umzondile. Ikanti-ke siyathola ukuthi khona hayi, uJesu akufunayo ukuthi siphile, yikho wamvusa lumntwana. Okunye okungithintayo ukuthi nxa singakhangela abasemuva, u-Elijah, u-Elisha, indlela abavusa ngayo abantwana laba nabebefile, le ndlela uJesu asevusa ngayo lapha. uJesu sifunda ukuthi khona wafika wathinta ithala nxa babelithwele, wasekhuluma wathi, "Jaha, ngithi kuwe vuka." Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, wasemnika unina. UJesu sithe khona ncade sikhuluma laphana uMsimhlanga uthintile wathi uyimpilo. Esefikile impilo yaba khona. Powerful. Umntwana wavuka, umnikeza unina. Yakwazi ukuthi Mrs Ncube, indaba leyi ekaJesu yokuthi athinteke ngemumo esiyabe sesiphakathi kwayo. Kulondoda obhalayo maforo kuthiwa nguDwight, ulesinye statement asilethayo, uthi umhlaba kawuyizwisisi theology, kodwa umhlaba uyawuzwisisa umusa. Come on. Ivangeli eliqinisileyo eliqotho yilo lelo elenhliziyo ethintekayo ngomumo umuntu abe phakathi kwawo. Thina kwesinye isikhathi silohlupho lokuqina ngetheology, siqine ngevesi. Kulungile, ivesi iqinisile. Kodwa uJesu indlela yakhe yokufinyelela abantu yayingaso ye-theology purely, yayingeyomusa. Kuthiwa inhliziyo yakhe yayithinteka ngomumo, yikho wayehamba ekhulula abantu. Bona uSathane bopha abantu ngamadimoni. So amuve ebona abantu belambile, i-heart yakhe ithinteke. Ngicabanga ukuthi lesi sifundo sizosichallenge ukuthi njengamaKrestu silenhliziyo kaKrestu yini ethintekayo? Inhliziyo zethu zomile stone vele, azilandaba. Umntwana ehambaze, umntwana engaye esikolo, siyabe thina izinto zethu ziyakwana labantwana bethu. Yithi silencazelo So into yithi esinjani? Kodwa ngicabanga ukuthi ivangeli eliqinisileyo ngelithi ayisimi ngomunye umuntu. Yikho kwenza uKristu wasuka ezulwini wazophila impilo ephansi kangaka ukuze azuze thina, wayesenzela thina, ukufinyelela thina. So ngiyafisa ukuthi umoya onjalo ngawe uyasehlela ukuze sithinte singezi. Mina ngiyake mbona kwesinye isikhathi sabe sesenza iprogram, uyakuyibona encoba iprogram nxa sokuthiwa hayi, sile program, wonke umuntu kalethe, lo ngafili lutho uyaletha. Hayi. Kodwa bekufuna ukuthi ngasi le nhliziyo ezizathintwa yimumo abantu abaphakathi kwayo. Yiso isiKrestu. Powerful. Asikuhlanganiseni lokho okwenziwa nguJesu, sikhangele indodakazi kaJairus. NguJesu futhi. UJairus kuthiwa wayengumthungameli lapha, engumbusi wesinagoge ethile, engumuntu owazakalayo. Sibonile umama lwana okwathintwa nguMrs Ncube waseZarephath engumyanga. Sambona umama womShunemi wayenothe kakhulu. Sambona leyi mfelokazi lo waseNayini. Sesibona futhi indoda leyi okuthiwa nguJairus, indoda elento zayo, ingumbusi. Angithi phela bonke laba kulezi zinto ezenzakalayo, uJesu ofanayo uyathinteka, engakhathalekile ukuthi lo ngumhlobo bani, yiklasi bani. Abanye bakhona laba abenzelwa umusa babengasomajuda, kodwa uJehova wadala abantu bonke, nguye wabadalayo, wayebadala kakutsha, ngoba ukuvusa umuntu yikumnikeza impilo kanjani? Kakutsha. Kakutsha. Asikhangele uMark ngu-5, ivesi ngu-21 kusiya ku-24. Ucuphe enye ivesi khonapha ku-35 kusiya ku-43, sibone ikakhulu kumbe kwehluye kuMark ngu-5 verse 35. Sikhangele lapha ukuvuswa kwendodakazi kaJairus. UJesu elokhu esakhuluma, kweza amanye amadoda ephuma endlini kaJairo, induna yesinagoge, athi, "Indodakazi yakho isifile. Kambe usamhluphelani umfundisi na?" Akaze akunaka lokho ababekutsho uJesu. Wasetshela induna yesinagoge wathi, "Ungesabi, kholwa nje kuphela." Verse 37: Kavumelanga muntu ukuba amlandele ngaphandle kukaPetro loJakhobe loJohane umfowabo kaJakhobe. Bathi befika emzini wenduna yesinagoge, uJesu wabona isiphithiphithi abantu bekhala benqongoloza. Wangena wathi kubo, "Ngesani isiphithiphithi sonke lesi lo mkhosi wonke lo? Umntwana kafanga, kodwa ulele." Uvesi 40: Kodwa bamhleka. Esebakhuphele phandle bonke, wathatha uyise womntwana lonina kanye labafundi ayelabo, wangena labo lapho umntwana ayekhona. Wambamba ngesandla, wathi kuye, "Thalitha khumi," okutsho ukuthi, "Ntombazana, ngithi kuwe, sukuma." Masinyane intombazana yasukuma, yahamba hamba. Wayemdala okweminyaka eli-12. Lokhu kwabamangalisa, baphela amandla. Wabaqonqosela wathi bangazisi muntu ngalokho, wasesithi kabamuphe ukudla untombazana. Nanso enye indaba esiyitholayo. UJesu kulama lessons amaningi lapha Kakhulu. esingawacupha ngomusa kaJesu, ngothando lukaJesu. Okwakuqala kuthiwa walandwa nguJairus, wamtshela ukuthi indodakazi yami njani iyagula, igulela ukufa. Angithi vela Jaira futhi wayekhonza, anti liyakubona kuyenzakala kwabakhonzayo. Engakafiki lo Jesu, babuya bathi usefile. Anti sizwile indaba. Kuyini esikutholayo la ngokukholwa? Ngifuna sithinte futhi indaba uJesu ayilethayo yokufanisa ukufa lokulala. Kuyini esikufundayo khona lapho? Yes, ngingakabuyi khonapho, ngicela ukuthatha lumqondo. Uyabona, indoda lo wayelemali, njengalokhu ukutshilo, wayelezinto zakhe. But nxa sokusiya ekuvusweni komntanakhe, kazange aconsulte imali yakhe. Uyabona imali ungaba layo kathesi ku-context yeZimbabwe, ngaplana ukuye Folosi, sisuka la ngiyashuta ngiye Folosi, ngaplana ukuya ngaphi ngiyashuta, ngaplana ukuthenga lokhu ngiyakuthenga. But nxa sokusiya ekuvukeni, imali yami kayivusi umuntu, imali yami kayivusi okungaphakathi. So esiya kukho yikuthi ezimpilweni zethu uzananzelela ukuthi uJesu kwakusithi abalemali bangamlanda bekholwa, wayeminister kubo. Abangabayanga bangamlanda bekholwa, wayeminister kubo. Kulabantu ke empilweni yethu abathi bangaswela sebebona ingani abanothileyo kabasoze balingena izulu. Kumele sikuzwisise ukuthi sonke uJesu akufunayo, sinothile kasinothanga, yikuthi sivuselelwe isiKristu sethu. Alright. Nangu Jairus, indoda enothileyo, uyabuya lesikhalazo sakhe, uJesu angenele. Kuthiwa wachiya labanye abafundi. Kuyini esikutholayo? UJesu, umthathekiswa nguJesu. Nxa bemtshela uthi hatshi, kafanga ulele. Kunjalo. Bese ngithathekiswa nguvesi 40, kuthiwa khona bamhleka ulunya. Kunjalo. Liyakwazi ukuthi indaba yona le esikhuluma ngayo, indaba yovuko, kwabanye abantu ibukula indaba yokuhlekisa ngayo, ukuthi kambe umuntu uzavuka, nanku kwenzakala. Kodwa-ke sikutholayo ukuthi ngemva kwakho uJesu uyamvuza. Hey, isinxibi bahleka umnikazi wempilo olethe ozobanikeza impilo. Banjalo abantu, mbona uSathane lapha ehleke ethi akusoke kwenzakala lokho, angithi phela uJesu kodwa uyasenza isimanga afinyelele. Enye indaba eqakathekileyo, indaba ayebatshela yona ukuthi hayi, kholwani. Okudingakala kuphela ukuthi kholwa ukuthi kunjani kuzakwenzakala. Silabo abaningi abathandwa bethu izihlobo, asikholweni lathi sibambelele masinyane. Hayi, ingonyama yakweJuda iyasiqhaqha isibhakabhaka, abuye azosithatha siye ekhaya ezulwini. Utholani lapha mhlawumbe? No, mina bengithola lapha ukuthi nxa kuthiwa ukufa kuyikulala, uJesu esithi hayi, ulele. Kule ngoma engiyithandayo yamaSabatha ekhuluma ngokuthi ulele kuJesu, ulele ubuthongo. Kibo akula muntu ongamvusa ngaphandle kwalowo yimpilo nxa uJesu esefikile. So uJesu nguye yedwa olamakhiye. Utsho njalo lapha ukuthi yimi engilamakhiye awe Hades lawendawo yabafileyo. Nxa uJesu ekhona, kulempilo. So asikukholwenini. Ngifuna ukugcizelela lokho okutshiwo nguMrs Ncube ukuthi abantu bahle kusulu lanxa utshumayela indaba yokuthi hayi, singakhalini, asikholweni uzavuka, abona nje kuyini inkohliso kumbe kuyinto engabambekiyo. Kodwa imbali iyasivezela ukuthi uJesu wahle wayidemonstrate indaba yokuthi lathi esifa kathesi sizavuswa ekupheleni kwesikhathi. Ngizakupha umzekeliso ngami. Mina ngangingakholwa ukuthi iBhayibhili ngizafa libamba sibili, ngilandele umlimi and ngibona uthando lukamlimi. Kwesinye isikhathi nxa abantu behleka, mina ngithi bayazwisiseka, ngoba into nxa ungakakhangelisa amehlo akho kuyo iyabe ingani yibuwula. Yakwazi ukuthi ukhona onatha utshwala genuinely engela ndaba lo Jesu and kungani kunormal ungambisela iBhayibhili, so uyakuhleka usulu and egenuine ekuhlekeni kwakhe kungamake sense. Mina I still remember ake ngaba njalo ukuthi abafana bayehamba ngeBhayibhili, dalezi ziyabhayiza le, but uNkulunkulu ngothando lwakhe yi-appeals kuze kufike ekuthini into leyi phela uyabona utshwala kabususi isono, buyagcizelela isono. Imali kayisusi isono, iyagcizelela isono. Lokhu kakususi isono, kuyagcizelela isono. But uJesu kuphela nguye osusa isono. Singakuzwisisa khonokho ukuthi uJesu kuphela nguye odila lesono, okunye kuyangezelela isono. Yes, asimethembeni uJesu, asitholakaleni njengabantu abakholwayo. Uyazenza izimanga, zihlobo ezithandekayo. UJesu uluthando. Amen. Kulomunye umlingiswa lapho, Lazaro, indaba esiyaziyo esiyijwayeleyo. ekuJohane nguyi-11. Sifuna ukuthi sike sithole amanye amaqiniso akhonaphana mayelana ngokufa. Leli qiniso silokho silifithizela indaba yokulala. Okwakuqala uJesu uyatshelwa ukuthi umngane wakho omthandayo yenze njani? Uyagula. Labangane bakaJesu bayagula. Abantu baningi, abantu abangakholwayo bathi hayi, nxa usindisiwe awusaguli, Awuselandlu. awusahlupheki. Hayi, kuthiwa umngane kaJesu wagula, uJesu wazithulela futhi wagula. Babuya futhi bamtshela ukuthi sefile, waqhubeka ngomsebenzi uJesu. AmaJuda ayekukholwa ukuthi umuntu okuthiwa ufile impela umele abe sefile insuku ezintathu kumbe ezine. Babethi kulokunye ababekukholwa, nxa zingafikanga insuku zona lezi babesithi hayi, kumbe ufeyintile, kumbe bengakafi, umoya ubungakaphumi. Liyakuzwa yini? So uJesu uyalinda ngabomo. Lizananzelela ukuthi abanye abalingiswa laba babevuswa khonapho, alright, khonapho, alright, babevuswa maduzane besanda kufa kumbe. So now lapha sithola indaba kaLazaro. Ngifuna sicuphe okuthile lapha kunkulumo yethu la esingakuthola ngalokho ababe kuthiwa uJesu ubuya after 4 days. Wafika wenze njani futhi? Wamvusa uLazaro ngelizwi lakhe, wamqamba yena yedwa, ngoba uJesu uyimpilo, angithi phela? Yes. Kuyini, zihlobo zami, esikutholayo? uJesu futhi uthi batshela uthi ibizo, igama likaJehova limele lidunyazwe ngokufa kumbe lokugula kukaLazaro. Kuyindlela bani eladunyazwa khona igama likaJehova kule indatshana? Dobha ongakudobha, mhlobo wami, ongadobha ongakudobha. Umuntu uyakwanisa ukuthi agule physically. Kumele sikuzwisise ukuthi whether ungumKristu, whether kasomKristu, kulesikhathi impilo ekhutha khona ugatsha. Uyazithola usulaliswe esibhedlela, uyazithola ulambile and imali ingekho, uyazithola u-affected physically. Kodwa engikwaziyo ngabantwana bakaThixo yikuthi uThixo uyapha ukuthula, uyapha impilo phakathi kokungcwatshwa physically kwakho. Ngagula, uthi sugulile, uNkulunkulu akwenzayo yikuthi isono sisusiwe kuwe, uyakupha ukuthula phakathi kwani kokugula. So sonke siyahlangana lezehlakalo zempilo, abakhonzayo labangakhonziyo, kodwa thina esikholwayo silethemba njalo siyake sikubone ukuthi uThixo uba lathi phakathi kwezinhlungu. Embuzweni owulethileyo, Maforo, ngithe ngifunda indaba kaJohane ngo-11 ukuthi uJesu kuthiwa wakhala. Ungayifunda ku-Desire of Ages, ithi okwenza uJesu wakhala ukuthi ibizo likaNkulunkulu babe amandla kaNkulunkulu okwakufanele ukuthi ayemele awaveze ukuthi yena nguye oyimpilo, babengasoze bakholwe. Njengakhona okho kade kukhuluma ukuthi babefuna ukuthi umuntu aqale afe, babe sebesithi, ngoba kutsho ukuthi ezinye amanye ama-resurrection babengaweyisa, bethi hayi, vele umuntu befeyintile. Befeyintile. Kodwa uJesu wakhathazeka ngokoma kwenhliziyo ukuthi ngibuyile njengempilo, but kodwa sibone amandla kaNkulunkulu, ibizo likaNkulunkulu liglorifywa, liphakanyiswa ngokuthi uLazaro abizwe, aphiwe impilo. Come on. Kodwa kule ndaba ehluphayo eyokuthi abantu bacabanga ukuthi hayi, umuntu uzavuka njani? Abadliwe izilwane bona bazavuka njani? Abatshiswa ngumlilo kwaba yi-ash zwanini? Ekuqaleni iBhayibhili ithi uNkulunkulu wadala njani izinto lezi? The word that spoke, elakhuluma izinto zama zaba njalo. Amandla okucreata la, okubisa kutsha izinto zibe khona, akuNkulunkulu. So asiyikholweni indaba ye-resurrection, ngoba ikhona, iyaphila, uNkulunkulu lamandla okuthi ayifeze. Alright. Yes, bengifuna khona lokho ukuthi labangane bakaJesu bayafa, bayafelwa. ULazarus wayengumngane kaJesu. Kudala kwami ngangicabanga ukuthi nxa usungumKristu, usukhethile, awusela hlupho, awusela kufa ongenayo. Kodwa ngikutholile mina i-experience yangikhona ukuthi hayi, bayahamba obathandayo abaseduze kwakho, unjalo ungumKristu, kodwa ukuthi ukulahlile. Okunye okungithintayo ukuthi nxa singananzelela ebantwini bonke laba abafileyo bavuswa, kulamajaha. Nansi intombazana besifunda ngayo, sesifunda ngomuntu omdala khathesi. So bonke abadala, abancane bazavuka. Ngesikhathi esiza lapho uJesu esiza. UJehova uthembakala. Kakungibale lapha uvesi ngu-25 lo-26. Sitsho esikutshoyo siyabonga. UJesu wathi kuye, mina ngiyikuvuka kwabafileyo lokuphila. Lowo okholwa kimi uzaphila loba ezakufa, njalo lowo ophilayo njalo ekholwa kimi kasoze afa lanini. Uyakukholwa lokhu na? UJesu, sihlobo esithandekayo, nguye impilo. Angithi phela uthi lowo okholwayo, sihlobo esithandekayo, nxa lisibona siphambana esitaradeni lapho sihamba, asifani. Okholwa kuJesu ulempilo, ongakholwayo lobe ehamba ufile, udonda ukuwa kuphela. Ngithi be impilo ikuJesu. Amen. Asikholweni kuJesu, uzasenzela izimanga. Singayigoqa njani lindaba? Idegree lakho kalisoze lisusa isono, indlu yakho kayisoze isusa isono, imali yakho kayisoze isusa isono. Ongasusa isono nguJesu Kristu, njalo nguye igedi lokuya ezulwini. Ukufa kukhona, wangena, sizakufa, sizakufelwa nxa uJesu engaqhamuki. Okuseleyo ukuthi asikholwe nini, simamukele uJesu isikhathi sisekhona, ukuze sithole ukuphila okungapheliyo lanxa singafa wona lo mhlaba. Amen. Ungabala uDesire of Ages, ipage ngu-530. Uthi yena kuJesu, kuKristu, yikho khona okulempilo ingabolekwanga, impilo i-original. Mbona imazo ibhala ukuthi original, mbona sekulamafake. KuJesu kuthiwa yikho kulayo okulempilo ingabolekwanga. UJesu uyimpilo. Isihlobo esithandekayo, loba sifayo, asithembeni uJesu. Kukho konke sikwenzayo, asibambeleleni kuJesu, sikholwe kuye. Labathandwa bethu bonke abafayo, abalalayo, njengoba etshilo Mizincube, nxa ulele uyakwazi into ezenzakalayo. Awuzazi, angithi phela kunjalo, singalala uzakumemeza asivuse, asivusele empilo engunaphakade. Let's wait, asimeleleni lolo suku, sihlobo esithandekayo, ukuthi sihlangane lo Jesu. Mamhlanga, kuyini ongakutsho usigoqele usikhulekele? Siyabonga babukeli labalaleli. UNkulunkulu afisa sikuzwisise ukuthi indaba yokufa ile solution. Impilo zethu kazipheli nje siphonga ukubona zitshabalala ziphelele engcwabeni. Mina ngithanda ukuthi kusiqinise kakhulu ukuthi uNkulunkulu sesinikile ubufakazi bamandla okubuyisela impilo. Ekade sikukhangele kuliviki ukuthi endulo uNkulunkulu uvezile ukuthi yena amandla okuphinda abisele impilo ulawo. So kasimkholwenini uNkulunkulu lelizwi lakhe, sibambisise lakhona lokhu i-evidence esilayo ngalaba abavusiwe izolo, okusinika kakhulu isiqiniselo sokuthi lathi lanxa sifayo amandla okuphila iNkosi ilawo ukuthi iwaveze ezimpilweni zethu. Amen. Asimthembeni uJesu. Kuviki elandelayo, sihlobo esithandekayo, singakabi lomthandazo, siza kuqhubeka ngesifundo sethu sifithizela indaba yona leyo yokufa. Sizabe sikhangela kakhulu ukuthi uJesu wasifela. UJesu wasifela. I-memory text yethu nguJohane ngu-3, ivesi ngu-14 usiya ku-15. Asambeni siyeyifunda phakathi kweviki, sizwe ukuthi kuyini okwenzakalayo. Sizakucela lapha uMrs Mhlanga asikhulekele. Asicimezeni sithandazenini. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, kalihlonitshwe igama lakho. Siyabonga ukuthi ungamela sona lesi sifundo. Siyalibonga ilizwi lakho elilesithembiso lesiqiniselo sempilo ngangale kwethuna. Siyabonga ukuthi wena uyimpilo, nguwe wedwa lamandla okuyi-imphatha, nguwe wedwa lamandla okuyipha lanxa ukufa sokustrikile. Siyabonga, udumo lukufanele. Sona lesi sifundo kasithinti izimpilo zethu, zidala umahluko lapho sifelwa kumbe sisifa. Sicela ukufa silethemba lokuvuka kwabafileyo. Sicela ukuthi lanxa sikhala, sikhale silethemba ukuthi kwelinye ilanga nxa sife sithembekile sizahlanganiswa labethu abathandekayo, siphinde siphile futhi. Siyabonga ngelizwi lakho elilesithembiso. Udumo lonke lufanele ukuphiwa wena ngoJesu oyinkosi. Amen. Amen.